Guess who's back on your screen? So bengithanda izinto ezithanda abafana ngizodlala ibhola yabo ngifuna ukuhamba njengabafana ngaze ngafika kule stage whereby sengifuna ukujola amantombazane then ngajola amantombazane ngaba nomhopolo ngayofuna umngani wabo yabo axabana and then yafika endlini. You know, I'm tempted to say something. Eval ukholele into yamagame Yeah? on 10 Yeah. on 8 and that time besibabona ngama-chivon so befake ama-chivon baphethe amaphanga yabo bayabhounce bahamba ngale walk yakhona basindlule mabazudlula babulisa ugele sho ugele naye aphendule hayi ninjani hayi sharp bayasindlula ne hawu bambuza uyaphi ebusuku ngiza la section C okay nina niyapha thina mfethu senzo bajiki msebenzi. And you are not scared to share your story. B baleka ugelayele umfana yele mina ngithi ngiyabale khona into ethi ima maslipasa la and la maslipasa avulekile phambili noma ngithi inzwane ngizosibamba la maslipasa ngiwabambe ngigijime ngeke I cannot vele ngama ngayikhipha ngigijime aba like hayi nayi phone but hayi awusiphi phone kuphela phitha ngama lo phitha nganinzi it's no ngiphetha ngiyathatha ingqondo yami ayikho lapho ingqondo yami isho ukuthi hamba nabantwana lapho bashort those people man omunye mude ke lo mdala abantwana labo bazongenza bathi phanga naye hamba nabo labantu laba ngiyabathusela phinde futhi ngiyikhuze because bengibathusela bayajika bese ngiyikhuza ngithanya la yabo abatshanga ngiphela mina umkhulu waminyanga and manje ngizonyamalala ngizonyamalala njengoba nifuna ukungenza into kanje like ngizithembise bona nje phela ukuthi nje yabo lapho abacela bangibheka ngiyabatshela kanti ezikanje sizondlula entweni esontweni lasezini hayi ngiyabona ukuthi manje yabo manje siye emahlathini akhipha plastic uyazi makazokhipha lelo plastic kuzophuma into yakhe isale plastic lapha ngaphakathi kimi adonse le plastic abuye yophuma umngane wakhe lelo plastic lelo umngane wakhe naye faka the very same plastic number 2 loyo number 2 afake the very same plastic afake naye number 2 ke unyanya 71 because bekabhiza ngicabuze lapho uyawuza yakubhizi lapha ezibaba athi kanti awukhali athi kimi kanti awukhali na ukuthi ngimuzi Angibheke uthishu lapho. Okay, and then nayenze the very same thing number 2. Then kuzu number 3 ke sebenzisa protection bekamncane lo mntwana. So akazange penetrate but wayibeka la emathangeni. Then wababhizi ke nayenza the very same thing. So ngathi kimi sister mengiceda usuku ibaleka. Banotice ukuthi amani umuntu uthi uyabaleka. Bathi uyaphi wena? Donse lawo maslippers sengifaka ibanana manje kodwa ngigijimile ngaleyo banana. Ingqondo khani ibuye ukuthi amani baleka mina. Azi ngigijime iphanga ikhaliswa ngebonda. Uyayizwa ukuthi labantu baseduze and mabagijima bazostepha like inyawo ukuthi abantu baseduze. When I see someone who's fearless, the country, we are in trouble. Ngathi yazi why? Ngoba wena sakhalela indoda. Thina sidlule kumagri. Thina sidlule ku-situation whereby kumele uthi uhlangana nomuntu okuripile kulo will case badini. Mophethe something akazitshela umuntu okuripile ukuthi ngiyazibuza ukuthi umnandi na. And at some point kumele uyolala at that time. Kumele wahlangana nomuntu kwaviolate. Namhlanje skimini nakusasa ngahlangana nakusasa mina ngathi asana. Na next week mina ngathi asana.